Ang Good morning, presidente, Henry. yes, ang presidente po mga tugang kan Albay Chamber of Commerce and Industry, pagkauronon tangon yan, tungkol po ini mga tugang sa ano ini sa gigibuhon na pagtiripon sa virtual meeting po ini. Kuryente mo, kuryente ko, ako rin ay apektado. Madam Rose, good morning. Tabi graray sa imo. Diyos maray na ay daw po sa Indogabos. Sa true po kan Albay Chamber of Commerce, kami po nag-iimbitar sa Gabos na konsumidores Opo. na mag-attend po digdi sa samuya na gibuhon na dialogue through online. Okay. May number po na ipopost si Henry. Opo. Dayaon po dumaso ID number. Okay. Tapos po so passcode. Yes. Alas 2 po ini kang hapon Martes. Kay puwanta po magkasararo sa lalo na po ngunya na nasa kuang kitab na ibang sitwasyon. Dapat magtarabagan po kita. Opo. Dapat masabutan ta ang bawat lado. Kaya man pwede na sabuton ta lang si APEC, kaya Yes. man pwede sabuton ta lang ang konsumidores. Yes. Dapat magkasurundo po kita para masolve ta po ang problema na dahil umabot kita na kita ay maging madiklom. Opo. Ano po, Ma'am Rose, ang pinaka-obheto ta na gusto tang makuha sa tabang po kang ACCI na nagiluwas mo ng ACCI po, kita, kamo ang kuan, kita ang ano ini, ang facilitator digdi para magkasarabutan tungkol po digdi sa pagkasabitan na stakeholders wide dialogue with APEC. Anong pinaka-obheto ta po na gustong makuha, Ma'am Rose? Ang objeto ta po digdi, si APEC through Manager Apo Alvarez, pikimbitaran ta po para i-present man po sa tuya ang sitwasyon ninda. Okay. Tapos, kita man, so sitwasyon taman, mga reklamo ta, paano ninda ma-resolver? Para magkatarabangan po kita maghanap ng solusyon. Dahil tayo di masusolve, dahil kita magtarabang sa talang saro, mareklamo, wala Opo. man kinakataong solusyon. Hinahagad ni po sa lambang saro, kung may aram ka mo na pwedeng solusyon, please po, kuan manindo. Aha. Open man po. As far as kuan ko po sa pakikicommunicate kay manager, kay GM, receptive man po siya. Kasi sinabihan ko po siya prangka na paano ako mapaapod kay meeting. Yes, Lalo yes. sa konsumidores, nang inot na mga puro reklamo. Iyo Kaya sabi baga. ko, mag-meet kita, ano ang solusyon? Yes, Para yes. maibitar ka na mag-abot ang panahon kainin na araw ka ng mangyayari sa rapo-rapo. Opo. Dahil naman lugod ba kung sa Legazpi, lalo na nasa sentro kita kang kontak, kang komersyo, kang pagkabuhay, ang po gabos, apektado pong maray. Tapos mamati ta rin po, ano ang mga plano ninda in the years to come? Iyan, correct. Ilalatag, Ma'am Rose, kan APEC ang sa indang plano, short or long-term plan. And then, ano ang gusto tang maraman? Ano ang solusyon ninda sa nangyaring iningon yan? Buda, ano man ang pwedeng maitabang kan konsumidores para sabi mo nga ni Kasubago, magdumang kita sa tahaw, mag-meet, para ining problema ta sa kuryente, masolusyonan tabi, Ma'am Rose. Ano? In the Opo. future, lalo na ngunya na presente na may namamatian kitang mga concerns tungkol po sa brownout digdi, brownout duman, iguan na mga ng schedule sa aga, buda iba pa na mga schedule na nakaka-apektar hanggang po sa anday nakakabayad kang kuryente, napuputulan kan APEC. Di ba, Ma'am Rose? Iyo po, pati ang kuan man po, so may mga illegal connection man po. Yes, yes. Oh, bano yan mai-strengthen na reporting kang illegal connections dakol sinang pigtataramananggad na mga iningaya, mga areas puputulan nga tayo nagbabarayad. May iningay mga areas, may mga jumper illegal connections. Paano yan mapapakusog na matawan ng kipinalidad asin madakop ang mga nag-illegal nin kuryente? Kasi po, ang nangyayari, ang mga sa illegal connection na iyan, kita ang nagbabayad po kay yan. Iyo baga. Ang difference kan dapat na bayadan, kita po na mga konsumidores manggiraray, binabalik po iyan sa tuya. Iyo po. Hindi po nindo sa inyong resibo,
yaon po duman may percentage po para dyan. Yes. System Kaya, loss charge. dapat magtarabang kita po. Okay. Pinapangapudan mo din po kung pwede ang tapos ng mga barangay captains mag-attend ma'am po. Yes, Kung pwede okay. po. Okay. Ma'am Rose, ulitin ko lang po ha, bago ko i-announce yung number kung paano sila maka-join, sisay po na mga sectors o ano man na sectors ang pwede po na magpartisipar sa tuya na virtual dialogue sa maabot po na Mayo 25, tabi, Martes. alas 12, Alas 2. ang hapon, aldaw yan na Martes. Go ahead, tabi, Ma'am Rose. Ang mga imbitado ta po, napadarhan ta imbitasyon ang mga civil society. So mga iba-iba po na organisasyon ta. Okay. Po ang GCI, mga Rotary, pikimbitaran tending po. Tapos pikimbitaran tending po ang bilog na konsumidores. Okay. Parte po sinda kan apektado. Opo. Sabi nga ni po, kuryente mo, kuryente ko, ako rin ay apektado. Yes. Magayong baga napakaisip ki topic for dialogue. Okay, now, sabi mo po kasi bago, virtual kita via Zoom. Uni po ang tandaan nindo, isurat na po nindo, mga tugang so gusto tabing mag-join kan sa indong concern, isurat na po nindo ini, tangani po na, bago pa lang tabi ni Ma'am Rose announce, kay po kigari registration mo na, dahil man po kay pohan? Paglaog ninda po digdi sa Zoom, sa link. room, dapat naka-identify kung halimbawa JCCA, Ayun. Rotary, consumer lang. Para Ayo. ma-identify ta kung ano-anong sector ay nakakuan sa tuya. Iyo po, Sa tamay tourism, administrator man kita na sa nagbabantay mga po. retailers, sa mall, para po gabos ta ma-address or ordinary resident sa mga consumer, residential consumer po. Yes, opo. Pwede ko naman Rose announce na link tabi po da Zoom Please ID. po, opo. Okay. Oni po mga tugang ang Zoom ID. Pakisurat na po nindo ha. Mag-join ka mo, tamay admin man kayo din nagabantay duman para po mga tugang ma-monitor ka mo sa pag-join nindo sa virtual. And pwede ka mong maghapot sa APEC, boda asisisay manayaon duman. Pwedeng itadyan baga po sa Zoom link, igwa dyan chat box, di ba? May chat box dyan. Doon po din do pwedeng i-type an sa indong mga hapot. Or may moderator man po dyan, doon po nindo mga tugang pwedeng erase sa indong clarifications para po mga tugang sa APEC. Pero tandaan po, hapot lang po ha. Kung kita po ma-join duman, bako na kita makikidebate sa APEC. Hapot lang para po masimbagan po ang sa tuyang concern. Okay? Oni po ang ID. 840-5855-1090. Pagkasurat mo daw tabi, Angel, taba kami maghapot ha. 840-5855-1090. 840-5855-1090. Ang passcode po, 052521. Passcode, 052521. Ang passcode po, 052521. Magayon po sa obheto ni Ma'am Rosa, sinabi ka sa bago, mga tugang na, mag-meet kita sa katahawan para po na dahil mang kinaapugan, tapuro kita apektado. Ika, ako, apektado kita. Di ba po, Ma'am Rose? Iyo po. Okay. So, dahil man po ini-required registration fee o whatever. Basta, mag-join lang. Ma-enter lang sinda sa room. Tapos may admin na ma-identify sinda kung anong pag-represent tinda. Ordinary consumer. Okay. May tindahan. Whatever, para naka-classify ta. Iyo po. Ma'am Rose, pwede po makidagdagan mo itong sinabi ka tungkol sa paghapot na diba baga sa meeting tang initial, ito sunatandaan ko na suhapot, pwedeng isurat chat box and then i-erase siyang kan moderator duman tabi sa resource person ta. Paano baga, paminsan may mga meeting na sumaghapot, iyon na nagapaliwanag, di ba? And ano po ang proseso kan? Pwede sila maghapot duman talaga sa chat box or they can open their hands baga sa virtual and pwede siyang i-accept na maghapot kay personal tabi via Zoom. Ang inot po, advise me po sa chat box mo na Yes. sa roon ta Opo. para baka umasamo. Yes. Nakul kita na mapaghurunan kasi baka kung
dahil sa chat box, naging debate na, Yan. dahil kitang matatapusan. Yan, tama ka po dyan. Ang hinahanap na po, solusyon, bato iriwal. Yes, exactly. Okay. Hanggang anong oras tabi ni Ma'am Rose? Hanggang po alas 4, Mhm. pero kung kaipuhan po mag-extend para ma-resolveran mga hapot, Opo. aram ko po dakulod ang hapot. Okay. Pero po, hinagad ko po, kung naghapot ka mo, baka pwede po, tawanan nindo bang kisolusyon. Yes, yes. Habang yaon si manager, Mm. masabihan ta, kung ano man ang maitabang ta, bako so, agresibo lang kita, kundi, Oo. mahiling man niya, nakita man, nagmamakulog man, apektado kita. Kaya sindaman, in return, tawan man kita kimaray na serbisyo. Opo, okay. Ma'am Rose, last na lang po, apera kay engineer, ni Manager Apo Alvarez, sisay pa po niya dyan na nasa panel na pwedeng hapoton o magtaonin paliwanag tungkol sa isyong ini? Actually po, ang ma-attender po, pati si Mayor po, inimbitaran mi para Okay. mamati niya ang sitwasyon. Yes, And karamdaman po si Mayor, very supportive yan, kaya ma-attenda po siya. Very good. Aside po kaya ng mga sa panel, actually, ang nasa panel talaga si APEC. Iyo, Sinda. Pero, aramdaman po, nasa tuya po sa chamber, igwa po kita mga experts din, na mga members, na makashare man po. Yes, yes. Oo. So, at least magkakaigwa ki sharing of ideas and sharing of information. Baka lamang at the end of the virtual, sabi nga ni, makabilog ki sa rong solusyon na ang pagiging apektado niya to gabos, magdumampo sa maray na resulta. Di ba, Ma'am? Yan masan ang katuyuhan kang ACCI para magkaigwa kita ki maray na flow nin supply ng kuryente po sa tuyang probinsya. Bako lang po yan sa reklamo o sa pangkad APEC as sa tuyang paghurunan. Kung may mga idea po kamo na ma-share na pwede para sa kadakulaan na benepisyo. Opo. Halimbawa po, may expert po dyan sa Indo na makadiscuss about solar energy. Yan. Di ba? Pwede. Welcome po. Or Mga may alternative. knowledge po kamo tungkol sa advocate mi po na Bicol Grid. Ang Bicol Grid po na yan, ang gusto sabihin po, kuang kita, nagtawang kita kisadiring linya, na dai na magbanila ang sa tuyang kuryente, pagkatapos makabalik sa mahalunonon. Yes, yes. Kung may Okay. mga expert po, please come out and help us. Mhm. Ay puhanta po ang sa indong mga tabang. Mhm. Dahil po ini nagkukuhan puro lang kita reklamo, kundi solusyon po. Yes, opo. Ma'am Rosa, po pwedeng makipag-coordinate in kaso kung igwa kay gusto mag-share kansay ng ideas para po sa mga sustainable alternatives na iyan para po sa improvement kan sa tuyang probinsya o development kan probinsya. Pwede po sinda kuan sa kuan kan Albay Chamber. Igwa po ki secretariat. Okay. I think yaon po gay duman sa mga contact ko dinda. Pwede taman i-post. Kung duman na po mismo, before mag-start, mag-chat na po sinda na I have a solution or recommendation that might help para mahiling ta na po, masaro-saro ta. Kaya nga nagkuhan kami na iagi sa chat box Opo. para kamusta Ma-check. mababasa. Yes, Wala lang tawag. Yung sharing po, Ma'am Rose, may duration po kung how many minutes lang? Sa ngunyan po, dahil pa kami nagtatao duration, depende po sa isi-share. Iyo. Talaga na substantive, na dapat mation, talagang dahil tama pwede yung sabihin 3 minutos lang. Yes. Okay. Very good. Okay. Ma'am Rose, ulit-ulitin ko po ini na Zoom and passcode para sa Tatuya. Bada i-post ko man sa Facebook kong personal. And then sa Monday po, balikan ta ka, i-remind ta sa mga kababayan ta, dakula ining pwede tang magibo para po sa Tatuya Gabos. Unless po na may pangapodan ka pa sa mga naghiling sa Facebook, kasi nagdadangong po yan sa DCGB. Iuman lang po yan na sana tawanin do pong panahon na makipartisipar ka mo kasi ini po ang chance ta na mamati manindan sa tunlado ng mga konsumidor. Opo. At iuman po ang chance kan APEC kaparte maninda na mamati ta.
Okay. Ma'am Rose, salamaton pong maray. Sa Monday po, isturbon tagaray ka nagkaperang minutos giraray para po ma-explain, ma-imbitaran tagaray ang publiko. Anyway, Martes pa man, 25, at least maka-prepare po sa mga gusto na magpartisipar sa tuya na virtual dialogue tungkol po didi sa kuryente na pinagserbi sa tuya kan APEC. Ma'am Rose? Okay po. Opo. Salamatan po maray. Tabi Ma'am Rose. Ingat po kamo. Welcome po. Thank Yeah. you din po. Okay. Thank you so much. Thank you. Mga tugang, Madam Rose Ray, presidente po kang ACCI, digdi po sa Albay, siya man ang pamayo tabi kang SL Technological College Foundation, digdi po sa Legazpi City.